tšau. Meie oleme, kes me oleme? Sportlased. Sportlased. Ma olen Kenno. Ma olen Krista. Vaga. En. Mis spordi alaga sa tegeled, Kenno? Ma olen suus õppe. Kas sa oled kogu aeg suus õppe olnud? Ma ei ole kogu aeg suus õppe. Sa oli akrobat? Kabet. Kabet, Krista. Kabet, jah. Jaa, ja mainimata ei, me käime Otepe Audentese spordikoolis põhimõtteliselt. Me elame ühes toas. Eesti parim spordikool. Aga mis alaga sa tegeled? Noh, ma vahest tantsin, aga pigem sõidan jalgrattaga. Mitte väga kiiresti. Muidu hakkab raske. Ja siis me mõtlesime, et kuna sport on siuke, tal ei ole nagu kindlad tulevik, et võib minna hästi, võib minna halvasti, keegi ei tea. Siis me mõtlesime, et lähme nagu kindlad teed. Hakkame YouTube'i videosid tegema. Lihtne. Ja tegelikult on see, et pole näinud ühtegi siukest sportlast, kes teeks nagu videoblogisid. Ma arvan, et inimestel on jumal vale aru saam sellest, mis sugused on sportlased, millega nad tegelevad vabal ajal. Miksid näevad välja treenid ja siis mõtlesime, et miks mitte näidata teile seda. Valgustada teid. Valgustada teid, jah. Näidata seda nii-öelda telgitagust sportlaste elulest. Väga raskele sportlaste elulest. No, millega me tegeleme? Kristo arvas, et ta... Vaata, siin selja taga. Siin on mägi. Väike munamägi. No, ja ta arvas, et ta jooksab must kiiremini siin tippu. Sel tipud on torn. Muidugi jooksab, siis, siin ei ole küsimust. No muidugi me teeme võistluse nüüd, et kaotaja peab toa ära koristama, meil on tuba väga sassi. Kenna on sellest hea koristaja, et siis tal pole nagu... No jah, vaata, selle pole kaota isegi. Ma ei peagi nüüd harjutama, et Kristo saab harjutada, et mul on nii käpas, et... Okei, vaata, sinna jooksame. See on nagu gramm tõusust. Tegelikult see on päris kõrge. Edu mul, edu tegelikult Kennale, mul pole edu vaja. Jooks ei tehtud. Mina võitsin. Muidugi. Vaatsin Krista, sai paela kinni ja pani jooksu ära ja sidusin endal kossid jalga ja siis jooksin äri talle. No tegelikult, kuna oli vale start, siis minu arvates võiks küll nagu rematchi teha, aga... Kenno on lihtsalt halb kaotaja. Aga selles suhtes, et noh, ütlesime, et tuba on enne sassi, on ja... Ma ei tea, kui hästi te jääte. Aga on... On küll. Külle. Oot. Ja ma lubasin, et ma teen toa korda. Mina vaatan, kuidas ta teeb seda. Jaa, natuke naera. Jaa, aga me käime pesus ära, siis ma teen tuon korda. Kenno Ruukel tuli minuga koos ratta trenni. Kuidas sulle meeldis? Ei, täitsa huvitav oli. Mul väga meeldis. Prantsusmaa tiim olemas uueks aastaks. Ilus roosa riietus. Oli täitsa tore. See ei olnud tore, kui Kristo lõike tegi. Aga... Mul ka ei olnud tore. Ratas, millega ma sõitsin. See on üks oigi kallimad ratte, et see maksab mingi rohkem kui terve oiki maja kokku. Mõttes korrutsin endale, et ära kukku. Päris hea ratas oli esimeseks korraks. Aga ma ütleks, et Kenno näol on näha, et on lihtsalt üks kadunud talent, kes saaks ratta spordis väga kaugele jõudnud. Aga kurat, poist läks tühi kargamana, hüppab mäest üles selle. Räägib vend, kes treenis ainult istub. Okei. See väike asi ka veel, et ma leidsin täna enda jaoks ratta spordi. Ma ei olnud ainuki, kes uue spordiala leidis. Kristo käis täna Krossi jooksu tegemas. Nüüd on nüüd väsinud. Kristo käis täna suusatajatega Krossi jooksu tegemas. Kristo ei ole ammu jooksmas käinud. Ma olen viimase aasta jooksul umbes sama palju jooksnud, kui ma tänase päeva jooksul olen jooksnud. Aga ta ei olnud viimane. Ma ei olnud viimane, jah. Tubli. Saigi esimene vlog valmis. Meil on nüüd plaan hakata tegema neid. Järjepidevalt üritame mitte pausi sisse jätta, aga see on ainult juhul muidugi, kui teile meeldib. Te antke tagasi side, mis te arvate, kas te tahate veel näha. Kui ei taha, siis kommenteerige, et sit, pask. Me talame kriitikat. Me
me oleme harjunud sellega. Jah, me oleme väga harjunud. Ja... üks palve on tegelikult veel teile. Likeige. Shareige. Kommenteerige. Ja subscribeige. Subscribeige. Nagu... juhul, kui teile meeldib. Korduvalt. Tehke kasutajaid. Subscribeige. Subscribeige. Ängalt. Vot. Aga... tšau.